Beliau adalah salah seorang ulama besar yang alhamdulillah berkesempatan untuk berdiri di Indonesia, dan malam ini dengan rahmatnya Allah, dengan syafaatnya Rasulullah, beliau bisa hadir di tengah-tengah kita. Semoga betul-betul membawa keberkahan kita dan bisa menjadi sababiyah wasilah kita semua diakui sebagai umatnya baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi akramana bi Rasulillah wa ja'alana min ummati khairi khalqillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad kitab rahmatillah ala nabiyyillah salatan wa salaman daimin bi dawam mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa anna wa ma'ahum wa fihim fi hadha al-majlis ya karim ya azim ya halim ya rahman ya rahim. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habib Malik bin Yahya Al-Segaf, beliau dari jamaah mengawali ceramah beliau, mengawali pidato beliau dengan mengucapkan hamdalah pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat yang selalu terus-menerus untuk beliau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyambungkan seluruh makhluk, baik makhluk yang telah diciptakan oleh Allah di alam dunia ini maupun makhluk di alam semesta yang lainnya, disambungkan dengan salawat tersebut hingga kita dijadikan daripada orang-orang yang terpilih untuk mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, beserta kerabatnya, beserta seluruh sahabatnya dan seluruh pengikut-pengikutnya hingga kita semua. Amin ya rabbal alamin. Hakan antum suara insyaallah. Insyaallah المسي نحضر عدة مجالس وكل هذه المجالس تقول يا من السلام عليكم تسلم على رسول الله. فهنيئا لكم هذا الحب الذي تحمله قلوبكم وتردده ألسنتكم صباحا مساء يا النبي السلام عليك وهنيئا لكم وأنا سعيد أني أتواصل بينكم. Maka Allah Habib mengucapkan kalian ini termasuk orang-orang yang berbahagia. Semua orang-orang Indonesia ini semuanya orang-orang yang cinta kepada Nabi yang mulia. Kita selalu menyebut ya Nabi salam alaika. Dari waktu pagi sampai waktu siang selalu menyebut ya Nabi salam alaika. Dia mengatakan saya sangat bahagia melihat orang-orang yang bahagia karena cinta dengan Nabi yang mulia Muhammad. وكما قال الشاعر لولا محبتكم ما جئتم من ذلك ولا تقربتم من ناس الى ناس انتم بمحبتكم للنبي اتيتم بنا الى رحمه. Seperti yang dikatakan seorang penyair, kalau bukan karena cinta tidak mungkin aku akan datang cepat-cepat. Dan sekarang ini gara-gara kalian cinta dengan baginda Nabi Muhammad, beliau bisa datang ke sini karena cinta dengan Rasul. المحبة أعظم مقام يعطاه المسلم أو المؤمن في هذه الحياة، ومن عنده نصيب من المحبة ولو جرب فليكفي بكل خير. Dan cinta adalah satu bagian yang paling mulia. Dan bagi setiap muslim itu wajib memiliki di dalam hatinya perasaan cinta walaupun sebesar biji jagung. Harus ada di dalam hatinya cinta, walaupun hanya sebesar biji
يقول الله لنا ولكم كل مسلم يأتي والذي كالمرض يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك أيه ولده وماله أولئك هم الخاسرون. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam firman-Nya, bagi orang-orang, wahai orang-orang semuanya, baik manusia terdahulu maupun manusia zaman sekarang atau yang akan datang masa depan. Wahai orang-orang yang beriman, jangan sampai kalian lalai dengan harta kalian, dengan kedudukan kalian. Barang siapa yang lalai, maka orang-orang tersebut adalah orang-orang yang merugi. Yaqul fil ayat al-ukhra, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa tijarah wa amwalun takhshawna kasadaha wa masakin yani buyut tardawna ahab ilaykum min Allah wa rasulih wa jihadin fi sabilillah fadhal. Allah Subhanahu wa taala pun menerangkan di dalam Al-Qur'an, katakanlah apabila keluarga kalian, anak-anak kalian, orang-orang yang terdekat daripada kalian, harta kalian, perdagangan kalian, itu semua menjadikan dirimu mengatakan bahwa mereka akan mengekalkan dirimu, maka ketahuilah bahwa itu akan menjadikan kalian terkesan. Jika mana amal ya Isma' ya Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kalau kalian ingin mengamalkan satu hal, maka katakanlah qul in kuntum, apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya. Katakan, apabila kalian ingin tergolong daripada orang-orang yang dicintai oleh Allah, in kuntum tuhibbuna Allah yuhibbukum Allah. Niscaya Allah akan mencintai. La syakka annakum majtama'tum huna tusallu 'ala nabi idza wa antum tuhibbu Rasulullah. Tidak diragukan lagi kalian kumpul di sini itu karena kalian cinta dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam jalis يوم من الأيام فجاء هو أبو بكر وعمر والصحابة جاء رجل قال السلام عليكم يا أهل العز الشامخ والكرم البالغ السلام عليك يا رسول الله. فدعاه النبي وأجلسه بينه وبين أبو بكر. قال أبو بكر ابتعد قليلا. يا رسول الله أبو بكر يقول أتفرق بيني وبينك بهذا الرجل وليس في وجه الأرض أحب إلي منك؟ قال نعم يا أبا بكر إن هذا يصلي علي بصلاة لم يصليها علي أحد من قبل. ما يقول يا رسول الله؟ قال اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. الله أكبر. أجلسه بينه وبين أبا بكر. Ketika itu ada seorang sahabat datang kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mengucapkan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapannya, "Wahai orang yang memiliki wajah yang cemerlang, wahai orang yang memiliki kedermawanan yang sangat tinggi." Kemudian mengatakan, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil beliau, kemudian mendudukkan beliau di sisi baginda Nabi Muhammad, sedang Rasulullah bersama dengan Sayyidina Abu Bakar, dan Abu Bakar agak dijauhkan. Kamu agak sana sedikit. Kemudian Sayyidina Abu Bakar protes dengan baginda Nabi Muhammad SAW, "Ya Rasulullah, kenapa kau menjauhkan aku denganmu ya Rasulullah? Karena orang ini, sebab orang ini, padahal aku adalah orang yang selalu memuji engkau dan mengagungkan wajahmu ya Rasulullah." Maka Rasulullah SAW menjawab, "Tidak ada di alam dunia ini yang memujiku dan bersalawat kepadaku semisal orang ini." Apa ucapan salawatnya sehingga Rasulullah SAW menjadikan lebih dekat daripada Sayyidina Abu Bakar. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa salli ala Sayyidina Muhammad. Shallu ala Sayyidina Muhammad wa Fatimah. Bersalawatlah kepada baginda Nabi Muhammad dan putrinya Sayyidatina Fatimah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina
Sayyidina Muhammad. أيها الأحباب، من كان عنده المحبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم قلنا ولو ذرة سوف يخرج من الدنيا وهو سعيد، ويموت وهو سعيد، ويدخل القبر وهو سعيد فرحان، ويحشر يوم القيامة مع السعداء، لأنه أحب أعظم شيء في هذا الكون هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wahai para hadirin, ketahuilah bahwasanya bagi orang-orang yang cinta kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, walaupun sebesar biji jagung, tergolong daripada orang-orang yang bahagia dan tergolong daripada orang-orang yang akan senang nanti di dunia dan akhirat. Nanti jikalau hidupnya dia akan selalu bahagia, di dalam kuburnya akan selalu bahagia, nanti di padang mahsyar akan selalu bahagia, nanti dikumpulkan bersama dengan orang-orang yang bahagia. Karena apa? Kebahagiaannya di alam dunia hanya dengan orang yang paling dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. مرة تاجر في الشام على السوق، فرأى رجل ومعه جارية. هذا الرجل والجارية فقراء معهم دكان صغير، فقال التاجر: هل تزوجيني هذه الجارية؟ التاجر الغني قال للرجل الفقير: هل تزوجيني هذه الجارية؟ قال: نعم، تفضل من زوجك. الفقير هذا كان يعلم بنته حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتزوجها هذا التاجر وذهب بها إلى بلاده، وكان يحبها، أعطاها مال، أعطاها ذهب، كل يوم يعطيها شيء من المال. Ada orang kaya ini melihat orang melarat bersama dengan putrinya. Kemudian orang kaya itu melamar putrinya. Apakah aku boleh melamar putrimu? Orang yang melarat tadi mengatakan boleh. Apa yang diajarkan oleh ayah yang melarat ini kepada anaknya? Untuk cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Setelah dinikahi sama orang yang kaya tersebut, dibawa ke kotanya, diberikan harta, diberikan perhiasan, diberikan apa-apa yang diinginkan dari perempuan itu. كان يحبها كل يوم زيادة، حتى يوم أعطاها تاج من إرث آبائه. هذا تاج غني، أعطاها تاج من الذهب مرصع باللول. لكن هذه البنت كانت تحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. في يوم من الأيام وهي في قصر حقها يمر رجل فقير تحت الباب يقول: من يعطيني على حب رسول الله؟ من يعطيني على حب رسول الله؟ هذه لأنها من المحبة ماذا عملت؟ ما تمالكت نفسها حتى رمت بالتاج. هذا تاج يسوى ثروة كبيرة، رمت بالتاج لهذا الفقير. Kemudian perempuan anak daripada orang melarat tadi sudah diajarkan oleh ayahnya untuk cinta kepada Rasulullah SAW. Semakin hari orang kaya ini semakin cinta dengan perempuan itu, dengan istrinya. Semuanya dikasih. Bahkan bahasanya mahkota kebesaran yang di mahkota tersebut ada mutiara dan ada berlian-berlian dikasihkan perempuan ini. Karena perempuan ini bukan tidak menolak, tapi bahasanya hatinya sudah terpenuhi dengan cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Suatu hari ada orang kere atau ada pengemis datang lewat rumahnya, kemudian berbicara, siapa yang akan memberikan untukku harta bagi baginda Nabi Muhammad SAW. Perempuan ini hatinya sudah terpenuhi dengan cinta kepada Rasulullah. Dilempar itu mahkota yang di dalamnya ada berlian, mutiara, dilempar kepada pengemis itu karena dia tidak butuh, sebab dia sudah terisi hatinya cinta kepada baginda Nabi Muhammad. Sallu ala Muhammad al-Fatimah. Bersalawatlah kepada baginda Nabi Muhammad dan Sayyidatuna Fatimah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. جاء التاجر، هذا كان تاجر لكن فاجر، ليس في حياة حب النبي. قال لها: أين التاج؟ سألت تقول: هو موجود كل يوم تأتينا بأعذاب. حتى قالت له: مر بنا فقير فقال: من يعطيني على حب رسول الله؟ فما ملكت نفسي حتى أعطيت التاج. قال: يا فاعلة يا تاج، تعطي التاج هذا وهو ثمين غالي على حب النبي. فقام ضربها ضربا شديدا وقطع يدها وأرسلها في قافلة رجعها إلى أهلها.
فهي تبكي في القافلة وتحزن، وأهل القافلة لا يعرفون ما الذي حل بهذه الجارية، يدها مقطوعة مضروبة مظلومة. Kemudian orang kaya ini tanya sama istrinya. Istrinya adalah anak dari orang kaya tadi. Tanya, mana mahkota yang sudah aku berikan tadi? Pertama-tama menjawabnya ada, disimpan di sini. Ditanya lagi terus menerus, akhirnya ngaku bahwa mahkotanya sudah diberikan oleh pengemis, seorang pengemis, karena pengemis ini sudah mengucapkan siapa yang akan memberikan harta demi baginda Nabi Muhammad, karena hatiku sudah terpenuhi cinta kepada baginda Nabi Muhammad, aku berikan mahkota itu. Marah ini orang kaya, kemudian dipukuli perempuan tersebut. Setelah dipukul dipotong tangannya, setelah dipotong tangannya diceraikan lagi. Setelah diceraikan dikembalikan kepada orang tuanya melalui kafilah. Di dalam kafilah tidak ada yang tahu tentang cerita perempuan tersebut. Perempuan itu di dalam kafilah di atas unta dia nangis gerung-gerung. Mereka nggak tahu apa yang terjadi dengan perempuan itu, padahal perempuan tersebut dalam keadaan majlub, dalam keadaan terzalimi. وبينما هي تبكي طول الطريق أيام، فجأة إذا هي تضحك وتستغرب. ما الذي حل بك؟ فجاء إليها القاتل، قالوا ما الذي حل بك؟ قالت القصة أنه ظلمني وضربني وقطع يدي، فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام الآن، وقال لها أين أنت؟ من؟ أين هذه الذي أعطت التاج على حبنا وأعطت المال من أجلنا؟ أريني يدك. أردت يدها في المنام، فأرجع يده وبصق عليها، صحت من النوم، وإذا يدها رجعت على ما كانت وعليها نور، وسميت صاحبة المعصم النبوي من أنوار النبي صلى الله عليه وسلم. Kemudian ini nangis dalam perjalanan pulangnya di atas unta ini bersama dengan para kafilah. Ini perempuan setiap hari nangis. Setelah beberapa hari, subhanallah, tangisannya berhenti, berubah menjadi tertawa yang bahagia. Orang-orang kafilah pada bingung kenapa kok kemarin nangis, sekarang tertawa-tawa. Ditanyai perempuan tersebut, baru cerita apa yang terjadi pada dirinya, bahwa dirinya telah terzalimi dari suaminya, dipotong tangannya. Tapi barusan saya mimpi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun menanyakan mana tangan yang sudah memberikan kepada pengemis mahkota demi aku. Kemudian menunjukkan tangannya yang sudah dipotong oleh suaminya. Jadi bangkai tangannya dibawa, kemudian disambung oleh baginda Nabi Muhammad SAW dengan ludah beliau disambung sehingga tampak cahaya, seakan-akan gelang yang melingkar di tangannya tersambung. Begitu beliau bangun, perempuan ini bangun, tangannya sudah tersambung karena cintanya kepada baginda Nabi Muhammad SAW. فمن الآن يا مسلم يا مسلمة يا كبير يا صغير، من الآن ادخر شيء عند النبي. إذا أصابك شيء أنت عندك وسيلة عند رسول الله، قدم شيء من أجل رسول الله، من أجل دين رسول الله. إذا أصابك شيء مثل هذه البنت الجارية سيدركك رسول الله وسيشفع لك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kalau gitu dari sekarang ayo bersama-sama para ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ada kepentingan apapun, dahulukan kepentingan baginda Nabi Muhammad SAW. Dahulukan untuk membantu baginda Nabi Muhammad SAW. Niscaya apapun yang terjadi pada diri kalian, baik itu kebaikan maupun keburukan, di situ ada pertolongan langsung dari baginda Nabi Muhammad SAW. Baik pertolongan dikala kita hidup maupun pertolongan dikala kita telah wafat nanti. بعض الناس كما قال الله في القرآن وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قالوا أنطعم من لو يشاء الله طعامه ما نعطيه. أنفق ما دام تستطيع الإنفاق. قال لا أنطعم من لو يشاء يعطيها الله. الله أعطاك المال لتدخل على الله ورسوله من باب المال، من باب الصدقة. Dan apabila dikatakan ada seseorang yang mengatakan, ayo keluarkan dan katakanlah wahai Muhammad kepada umatmu untuk infak, maka mereka mengatakan insya Allah besok akan memberikan infak, tapi nyatanya tidak ada, kosong.
Ketahuilah bahwa apa yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu akan kembalinya kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Apabila kita menginfakkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, niscaya pula akan kembali kepada kita karena Allah dan Rasulnya. بعض الناس عنده ثروة يذهب إلى المسجد ويأخذ مسبح يسبح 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 يشتي الله يرضى عنه. لا أنت أعطاك الله مال تصدق، أنت عملك الصدقة. الفقير عمله التسبيح، المريض عمله الصبر. Ada orang-orang kaya. Ini orang-orang kaya sekarang ini malah kebalik. Orang-orang kaya ini malah kunjungannya ke masjid pakai tasbih roh, menunjukkan bahwa dirinya ini orang alim, orang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu salah. Orang-orang kaya harus memperhatikan orang-orang yang tidak punya. Bukan hanya di masjid, bukan hanya di ibadah, tapi bagi orang-orang yang tidak punya harus ibadah, harus memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah amal mereka, dan amalnya bagi orang-orang yang sakit adalah sabar. Jadi ada fase-fasenya tersendiri, bukan semuanya disamakan. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha, صاموا 3 أيام وجاعوا 3 أيام. اليوم الأول يعمل خبز، جاء السائل يسأل، مسكين يا أهل بيت رسول الله يعطي. اليوم الثاني أسير يعطي. اليوم الثالث فقير يا أهل بيت رسول الله يعطي. فأصبحوا بعد 3 أيام كادوا أن يموتوا جوعا وهم ينفقون في سبيل الله. Sayyidina Ali, menantu baginda Nabi Muhammad SAW, bersama dengan putri baginda Nabi Muhammad, Sayyidatuna Fatimah, istri beliau. Keduanya sudah merasakan 3 hari 3 malam bersama dengan putra-putranya, yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, merasakan tidak makan dan tidak minum dalam waktu 3 hari 3 malam, seperti yang diceritakan di dalam Al-Quran. Ketika itu Sayyidatuna Fatimah dan Sayyidina Ali dalam keadaan puasa, buka puasa, kedatangan fakir, diberikan makanannya. Hari kedua juga seperti itu, diberikan makanannya. Sudah mau dimakan, datang orang fakir, diberikan makanannya. Beliau rela untuk tidak makan demi orang fakir, padahal beliau sendiri fakir, padahal beliau sendiri tidak punya. Hari ketiga pun juga sama seperti itu, sampai Allah membuat permisalan kejadian tersebut di dalam Al-Qur'annya. حتى جاءت فاطمة من شدة الجوع التصق بطنها بظهرها. الله ما نسي هذا، الله نزل جبريل من السماء من أجل هذين الشخصين خاص إلى عند رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا، إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا، يوفون بالنذر ويخافون يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. أيوة لكن إنما نطعمكم لوجه الله. Nah, cerita tentang keadaan Sayyidina Ali dan Sayyidatuna Fatimah sampai kepada baginda Nabi Muhammad. Sayyidatuna Fatimah menghadap kepada ayah beliau, yaitu Rasulullah SAW, dengan tangannya memegang perut beliau karena lapar. Karena laparnya Sayyidatuna Fatimah, akhirnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Jibril, dan Allah Maha tahu, memerintahkan Jibril turun kepada baginda Nabi Muhammad membawa 1 surat full untuk keadaan dan kejadian yang ada pada Sayyidina Ali dan Sayyidatuna Fatimah. Kita langsung saja yang sudah disebutkan oleh ayat-ayat tersebut oleh Habib Malik, kita langsung aja tentang cerita bagaimana wayut'imuna ta'am, mereka Sayyidina Ali dan Sayyidatuna Fatimah rela memberikan makanan kepada orang-orang fakir dikala mereka sendiri butuh.
Dikala mereka sendiri butuh, mereka memberikan kepada orang. Ini menjadi permisalan bagi kita umat-umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم ذكر الله ايش أعد لهم في الجنة وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا أيها يا رب ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. الله يقول للنبي، يقول لمن؟ للنبي إذا رأيتهم يا حبيبي محمد، فاطمة وعلي هؤلاء اللي جاعوا تعبوا، وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pun tidak melupakan apa yang telah mereka perbuat demi Allah dan demi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam kelanjutan surat tersebut, Allah melanjutkannya bagaimana Allah memperlakukan kelak nanti di akhirat. Mereka mendapatkan surga yang penuh dengan kenikmatan. Mereka mendapatkan sungai-sungai yang penuh dengan keindahannya, aliran-aliran sungai yang dipenuhi dengan aliran sungai susu, sungai madu dan sungai air zam-zam dan lain sebagainya. Dan mereka mendapatkan kedudukan seperti kedudukan sebagai seorang raja yang bertahta dengan kemuliaan-kemuliaannya. Itu semua diberikan kepada mereka. Bahkan mereka diberikan anak-anak yang cantik-cantik, anak-anak yang agar mereka senang ketika mereka melihatnya. Bahkan Allah Subhanahu wa taala berkhitab kepada baginda Nabi Muhammad akan kedudukan mereka, seakan-akan mereka berada di tempat yang tertinggi sebagai seorang raja dan ratu yang hebat. وذكر جميع أوصاف نعيم الجنة إلا شيء واحد، حور العين ما ذكر. لماذا؟ من أجل فاطمة، لأنها سيدة الحور العين وسيدة نساء الدنيا والآخرة. ما ذكر حور العين في هذه الصورة، ذكر كل شيء إلا حور العين حتى لا يكسر قلب فاطمة. Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala tahu bagaimana kedudukan Sayyidatuna Fatimah. Allah Maha tahu dengan kedudukan Sayyidatuna Fatimah. Di dalam ayat tersebut yang menyebutkan bagaimana keindahan-keindahan surga, Allah tidak menyebutkan di dalam ayat tersebut tentang bidadari. Sebab apa? Sebab kedudukan Sayyidatuna Fatimah lebih tinggi, lebih mulia, dan beliau adalah pemimpinnya seluruh para wanita, baik wanita manusia maupun bidadari. Beliau adalah pemimpinnya. Karena itu di dalam ayat tersebut Allah tidak menyebutkan bidadari surga. بعد 3 أيام يخرج سيدنا علي يبحث عن اشتغل بدرهمين، فرجع لقي سيدنا المقداد حزين ما بك، قال أريد فأعطاه الدرهمين. فرجع إلى البيت لقي النبي صلى الله عليه وسلم، قال يا أبا الحسن هل يوجد طعام في بيتك؟ أبو الحسن منذ 3 أيام ما أكل طعام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، سكت سيدنا علي، فقال سيدنا إما أن تقول نعم نأتي معك وإلا تقول لا ننصرف. قال حبا وكرامة يا رسول الله، تفضل يا رسول الله. فذهب إلى البيت. سيدتنا فاطمة تضع الماء فقط على النار، تسلي الحسن والحسين حتى يظنوا أن هذا طعام. Kemudian pada hari ketiga diceritakan Sayyidina Ali berusaha bekerja untuk mencari sedikit harta agar bisa memberikan kepada anak-anaknya makan. Sayyidina Ali kerja dapat hadiah daripada orang yang memperkerjakannya, dapat 2 dirham. Begitu Sayyidina Ali pulang, sebelum sampai rumahnya ketemu dengan sahabatnya yaitu Sayyidina Miqdad. Sayyidina Miqdad mengatakan, wahai Sayyidina Ali, apakah engkau memiliki 2 dirham? Maka Sayyidina Ali dengan kemurahan hati beliau, yang mana beliau tahu bahwa dirinya butuh dan anak serta istrinya butuh, karena kebutuhan tersebut diberikan, karena dilihat sahabatnya lebih membutuhkan, diberikan hartanya kepada Sayyidina Miqdad.
Pulang Sayyidina Ali, belum sampai rumahnya ketemu sama mertuanya yaitu Sayyidina baginda Nabi Muhammad SAW. Rasulullah SAW pun bertanya, wahai Ali mau kemana? Mau pulang? Saya tak ikut mampir ke rumahmu, kata Rasulullah SAW. Sayyidina Ali diam karena bingung mau disuguhkan apa baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian Rasulullah menjawab, kalau memang ya saya datang, kalau enggak ya sudah. Maka dari itu Sayyidina Ali mau menjawab ucapan baginda Nabi Muhammad SAW. Fadhol ya Rasulullah, silahkan mampir ke rumah saya ya Rasulullah. Insya Allah ada hidangannya. Walaupun beliau tahu di rumahnya nggak ada apa-apa. استمعوا. Ayo dengarkan, hei. احنا الآن نتكلم عن محمد وعلي وفاطمة. هذه السماء تتفاعل مع هذه الأسماء. Ini beliau baru cerita tentang baginda Nabi Muhammad SAW. Beliau baru cerita tentang Sayyidina Ali. Beliau baru cerita tentang Sayyidatina Fatimah. Dengarkan, kalau cerita-cerita ini insya Allah langit semua akan terbuka untuk ikut mendengarkan. السماء تنزل الرحمات من الله على الذي يذكر علي وفاطمة. Langit akan menurunkan rahmatnya dari Allah bagi kalian semua dan bagi kita semua yang mendengarkan cerita tentang Sayyidina Ali dan cerita tentang orang-orang saleh. دخل النبي إلى البيت في اشتم رائحة الطعام، نظر سيدنا علي إلى فاطمة بعينين مغلق، كيف تقول كأنه يقول أذهب أبحث عن طعام، هذا الطعام موجود. رفعت القدر فإذا هو أجود الطعام وألذ الطعام لم ترى مثله قط. Ketika itu Sayyidatina Fatimah lagi masak panci, bukan masak air, bukan masak nasi, bukan masak bubur, bukan masak batu. Kalau Indonesia masaknya batu. Ini hanya panci saja yang dimasak. Yang penting bisa menenangkan kedua anaknya. Ketika anaknya tanya, sedang apa engkau wahai ibu? Saya sedang masak. Ibu saya lapar. Tunggu, ini baru masak. Yang dimasak panci tok, tidak ada isinya. Ketika itu lagi masak seperti itu. Sayyidina Ali begitu masuk mencium aroma masakan yang terenak dan terlezat.